Tampang gagah, keren. Wow, semua cewek pada mendekat. Tapi sayang ciek, badan ko kuruih. Tibo angin kancang, awak raso ka tabang se. Ah, lalai ko. Tapi jan ragu, Suik. Pitih banyak. Dompet taba. Jan ragu lo lai. Tak masalah kuruih tu doh. Nan lain ado labiah nan taba mah. Hah, ado latihan pitenes iko mah. Apo lo ko? Sakali ko mancaliak lu ah. Pitenes. Dah lah, ambo cubo caliak dalam lu. Banyak basi lo mah. Oh, iko nan nyo angkek dek urang tu yo. Patuiklah gadang-gadang kapalo ah. Maksud ambo gadang-gadang badan eh. Oke lah, ambo masuak lu. Assalamualaikum, Da. Eh, waalaikumsalam. Ah, iko pitenes ko apo ko, Da? Ndak pitenes doh. Ah, apo, Da? Yo, lai fitness, ndak pitenes doh. Lai pandai mambaco ang? Lai, Da. Tadi awak baco tu pitenes di lua tu. Fitness, fitness, fitness. Ah, iyolah, Da. Mukasuiknyo apo tu, Da? Kalau fitness ko tujuannyo mambantuak badan nan model iko. Mukasuiknyo mambantuak dari nan panjang bisa pendek, itu. Oh, ndak baitu doh. Baa, Da? Dari ndak baotot jadi baotot. Otot tu nan jo pakai di urang tu, nan rampek tu, Da? Itu oto tu mah. Oto. Marang se mah. Oh, itu guno siko, apo tadi, Da? Fitness, fitness. Oh, fitness. Iyo. Oh, itu siko yo. Iyo. Ah, badan model awak ko bisa ko, Da? Oh, bisa lah. Serius, Da, ko? Serius. Cius? Cius. Ah, kini bukak baju, ganti baju. Weh, malu lah awak, Da. Indak makasuik awak. Baju ajo bukak, nak celana dak bukak doh. Oh, baitu. Iyo. Ha, jadi. Tak bukak, Da? Bukak lah. Jan caliak, Da. Ndak. Eh, badan model iko, eh, gapuak sam sewa. Hah, gapuak sam sewa baa lo, Da? Sakuruih ko Da kecek lo gapuak sam sewa, Pak. Lai tantu gapuak sam sewa tu. Apo tu, Da? Dagiang tasuruak, tulang kalua.